Нилъеца цо дагьаб гьабун гьаб шархӀ цӀалила, нилъер гӀадат букӀин халабун, Шурнубиясул, ягӀни لا يستحقر الورد, вирд хӀакъирлъун бихьуларо, الذي هو الأعمال الصالحة, гьеб вирдги лъикӀал гӀамалал жиб бугеб, التي تقرب إلى العزيز الغفار, ТӀадегӀанав мунагьал чурав, ай, мунагьал чурулев Аллагьасде чи гӀагар гьавулев вирд хӀакъирлъун, цинги хӀакъираблъун бихьуларила. ويتشوف إلى الوارد, цинги доб варидалдеги ваккуларилаха, доб жинде бачӀулеб хӀал тӀалаб гьабун. وهو, варид щибин абунани, وهو ما يرد على الباطن, батӀиналде бачӀулеб жо бу, من المعارف والأسرار, балъголъабаздасанги лъаяздасан, إلا جاهل, жагьил чи гуруго. Жагьил чи гуруго жив лъугьуларила вирдги хӀакъирабизе. Жагьил чи гурони жив лъугьуларила жинца доб хӀалалги тӀалаб гьаризе. БичӀчӀулеб гури? ХӀалалги тӀалаб гьабизе. أي كثير الجهل вугилев. فإن الوارد إنما ينشأ عن الورد. Дов варид бугила вирдалдасан бачӀулеб жо. Дуца гьабураб гӀамалалдаса бачӀулеб жо, чвахулеб жо бугила гъоб. بعد تصفية الباطن, дуца батӀин бацӀцӀад гьабун хадуб, بصالح الأعمال, лъикӀал гӀамалаз. Мун балайил дуца щиб лъикӀал гӀамал гьабулев вугищинаб. Жакъа нилъехъ балагьун, нилъее варидал цинги рачӀунгутӀиялдаха гӀайиб гьабизе бакӀ нилъ ругони чи бакӀ бугеби? ГьечӀеблъидалха. التي تجلب الأنوار من حضرة الغني المفضل. Цинги гьел лъикӀал гӀамалалгила жинца нурал цӀалел бечедав Аллагьасул хӀадраталдасан жиндир цӀуб гӀатӀидав. فالورد ما كان من الخلق للحق. Вирд бугила гӀадамаз Аллагьасе кьулеб хӀакъ. والوارد, варид, ما كان من الحق للخلق. Варид бугила Аллагьасдасан халкъалъе бугеб жо. ثم ذكر, цинги рехсана Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс, أن الورد له مزية على الوارد من وجهين. Варидалдасаги вирдалъе кӀиго куцалъ цӀикӀкӀел бугила. أشار إلى الأول, авалалде ишара гьабуна, بقوله: الوارد يوجد في الدار الآخرة. Варид бугила ахираталъул рокъоб батулеб жо. Ай, гъоб гьабураб вирдалдасан бачӀулеб жо, Аллагьас гӀемерисеб дове бахъун. لأنه ما يرد على باطن العبد من المعارف الربانية, гьеб букӀиналъул лагъасул рекӀеде рачӀулеб жо, батӀиналде бачӀулеб жо, Аллагьасул магӀарифаздасан, واللطائف الرحمانية, гурхӀулев Аллагьасул лутӀфу, цинги магӀнавиял хӀалал теха, цинги гурхӀелабасан. وأما الورد فإنه ينطوي به انطواء هذه الدار, вирд бугила гьаб дуниялалдаса мун иялдалъун чӀун хутӀулеб жо. Дуниялалъул рокъоб дуе гьабизе заман цӀараб жо бугила вирд, لأن الآخرة ليست دار التكليف, ахират таклифалъул рукъ гьечӀила, гъов вирд бугила таклиф, Аллагьас дуда тӀад лъураб фаризаяб жоялда тӀадеги дуца дудаго тӀад лъураб таклиф бугила гъоб. وأولى ما يعتنى به ما لا يخلف وجوده بفواته, бищунго рекъараб бугила чиясе жинца кӀвар кьезе, цинги жиб нахъе хутӀулареб, жиб цо заманиялдасан улеб, борчӀулеб жоялда тӀад. وأشار إلى الوجه الثاني, кӀиабилеб доб рахъалде тӀуритӀел гьабуна вирд хирияб букӀиналъе, بقوله: الورد هو تعالى طالبه منك. Вирд бугила Аллагьас дудасан тӀалаб гьабулеб жо. فهو حقه عليك. Гьеб бугила Аллагьасул хӀакъ дуда тӀад бугеб. والوارد أنت تطلبه منه. Варид буго дуца Аллагьасдасан тӀалаб гьабулеб жо. فهو حظك منه. Гьеб бугила дур бутӀа дуца Аллагьасдасан тӀалаб гьабулеб. وأين ما هو طالبه منك مما هو مطلبك منه. Кибилаха бащалъулеб Аллагьас дудасан тӀалаб гьабулеб жоялъулъ дуца Аллагьасдасан тӀалаб гьабулеб жо? أي بعيد ما بينهما, кӀиялдаго гьоркьоб кӀудияб батӀалъи бугила. Мисалалъе босани, сайидас тӀалаб гьабулеб жоги, лагъас сайидасдасан тӀалаб гьабулеб жоги бащад гьабизе бейли? Сайидас тӀалаб гьабулеб жо кӀудияб букӀинари? Я. فقيامك بحقوقه عليك, мунила дуда тӀад ругел Аллагьасе кьезе кколел хӀукъукъаздалъун чӀей, أليق بالعبودية, лагълъиялъе рекъараб бу, من طلبك لحظوظك المحبوبة لديك, дуе рукьулел дур хасал целал, дур хасал мурадал дуца тӀалаб гьабиялдасаги, Аллагьас дудасан тӀалаб гьабрулел хӀукъукъазда чӀей лъикӀаб буго. ومتى تطهرت من العيب, мун гъов гӀайибаласа гӀицӀлъидал, فتح لك باب الغيب, гъол жал дур рекӀелъа араб махалъ, Аллагьасе дуца букӀине кколеб хӀакъги кьураб заманиялъ, Аллагьасдасан жо тӀалаб гьабизеги лъугьинчӀеб заманиялъ, Аллагьас дуе рагьулила жиндир рахъалдасан гъайб, ай балъгояб, цогидазе рагьун букӀинчӀеб жо. وأتى المصنف بذلك إرشادا للمريدين. Мусанниф Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандари вачӀанила муридзаби тӀуритӀун, الذين يتشوقون إلى الواردات. Гьаб хӀикам гъос абунила, гъол муридзаби тӀуритӀун, жодор шавкъ букӀулел варидатал, цо-цо жо гьабурма хӀалал къварагӀулел, кашфаби къварагӀулел, караматал къварагӀулел, нусго ватӀа-ватӀаб жо къварагӀулел. Гурищха? Цингиха, гъол тӀуритӀун абулеб жо бугила, гьел жал хал гьабуларил. ويتركون الأوراد مع أن لها من المقدمات, жодоца аврадалги тун, гьел кашфабазул, караматазул бицулебги гьеб, мажлисазда бицулебги хӀалазул, ле гьел гурила къварагӀун ругел Аллагьасе гӀубудият къварагӀун бугила, гурищ нуца загьир гьабизе лагълъи. كما قال المصنف, ас абухъе, ورود الإمداد بحسب الاستعداد, Аллагьасдасан бачӀулеб мадад хӀал дур къачӀаялъул къадаралъ букӀула, وشروق الأنوار, Аллагьасул рахъалдасан дур рекӀеде баккулеб нурги, على حسب صفاء الأسرار, батӀин бацӀцӀалъиялъул къадаралъ букӀула абулеб хӀикма, нилъер.